Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, Xeeb Xus Tus rov qab los ntsib nej dua na. Hnub no ces kuv coj peb mus saib teb thiab mus dob teb nplej puag pem, teb nplej puag pem daim txhuam i peb mus cog ib zaug ntawd na. Thiab mus cog ntawd ces hnub no kuv thiab kuv tus niam tsev wb yuav rov qab mus saib teb thiab mus dob teb puag pem teb nplej pem. Wb kuj npaj tuaj mus kiag, wb twb txog, tuaj nram tsev tuaj txog pem teb no ces twb lig lig, tsam sim no tsam 8 moo tej no. Ces tab tom npaj taug kev tuaj pais. Tuaj tuaj ib tag kis no ces tsam no tuaj txog ntawm nra no na, tuaj txog ntawm hav nra no ces yuav npaj pais rau sab tim no ces npaj pais rau puag tim lub cov teb nyob rau puag sab tim no. Haus dej os, haus dej ces haus, haus dej ces haus cov dej tha mab xaj ntshiab si no na. Thiab dej tha mab xaj ntshiab si cov dej. Xus Tus ces peb tab tom npaj, tuaj txog puag saum no ces tab tom npaj nqis zog no rau puag nrad ces npaj mus rau tim teb xwb. Txog tim teb nplej ces mam li rov qab tso peb cov teb nplej rau nej saib dua na. Cov teb nplej kuj, peb kuj cog tau ib lub hlis no los kuj tsis tuaj li lawm. Ntev kawg tsis tau ib hlis no tsis tau tuaj pom nplej, xyov nplej zoo cas li. No ces tuaj mus dob nplej, dob nroj teb nplej thiab tuaj mus saib nplej seb nplej zoo cas na. Tej pem tej nrad no los kuj muaj tej paj zoo nkauj tej, zoo nkauj kawg nkaus. Paj nyiam tob cov paj no. Pem saum no mas nws ua nrad nws noo cov paj no mas muaj ntau tshaj li. Paj nce toj, paj nce toj ces cov no, tej no kuj muaj tawg tawg liab vog pawg lug tej no thiab. Hav nra xwb saum no, peb tseem tuaj hla lub roob nra no pais rau puag tim. Paj nyiam toj ntau tiag, paj nyiam toj. Tam sim no tuaj txog ntua ntawm no tab sis mas tej no kuj tseem muaj paj nyiam toj kawg. Nyiam toj loj tiag tiag, cov paj nyiam toj no tej tsov mas nra paug. Zoo nkauj tshaj plaws cov paj nyiam toj no. Saum tej hav nra no thiaj muaj cov paj nyiam toj no xwb na. Puag nram tej zos ces tsis muaj li lawm. Nram peb no ces, tej no ces kuj yog hav nra, muaj paj nyiam toj ntau thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Kuj zoo nkauj cuag yam teb chaws lawv pem thoj thoob thiab thiab. No ces wb kuj npaj tuaj yuav txog teb na tam sim no na. Tuaj txog nplej, tau ib lub hlis no kiag xwb ces nplej loj tas tas li. Nplej ces twb txi hauv caug tas li nplej. Nplej loj sim neej kiag tam sim no nplej tias fab kawg li, fab nroj kawg li. Looj thiab yam tom. Nim no kuv kuj tuaj npaj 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 lawm ua lawv kiag lub tsev rub ntaub rau xwb, es ntaub rau ces rub ntaub rau xwb ces tshav kub kub lawm thiaj tau nkaum ntxoov na. Peb yuav mus dob teb puag nram qab teb nrad, kuv kuj muab rub lawm ua kiag lub pheeb suab li no rau, rau no chim peb los thiaj tau nkaum tshav kub na, tshav kub kub kawg li ces peb yuav mus dob teb puag nram qab teb nram no. Nplej los kuj loj kawg nkaus li lawm thiab. Tshav kub tiag tiag, sab kawg li tsam no tuaj txog teb no, mus dob teb nyuag pliag xwb ces tshav kub kub ces rov qab los so pem tsev no ib tiag tso na. Tshav kub dhau lawm. Nyob zoo na, tam sim no ces peb tuaj txog ntawm teb nplej no lawm, nplej kuj zoo kawg nkaus li lawm ces peb yuav npaj mus de txiv toj leeb dua, rov qab coj nej tuaj mus de txiv toj leeb dua na. Tsob no yog tsob xiav plaws. Muaj ib tsob txiv toj leeb nrad, cov noob xiav xiav, peb coj nej sawv daws peb mus de seb puas tshuav li cas na. Nplej mas zoo tiag. No ces peb kuj tab tom pais. Tab tom npaj pais. Hais tias tsob no yog hnub ib thaum peb tuaj cog nplej ces nws kuj loj loj thiab, nws ho yog tsob xiav plawv na. Ces cov peb noj noj ntawd ces nws kuj qab thiab yeej qab zib kawg lawm, tab sis mas nws yog cov dawb plawv xwb ces yus ho xav noj cov xiav plawv thiab. Ces peb thiaj li tuaj pais saib seb ntshe cas lawv muaj ntes tas xwb lauj, tsis tau tuaj tau ib hlis no na. Ces pais saib ua ke seb puas muaj li cas. Ces peb kuj tuaj yuav txog no kuj nyob ze ntawm ntug teb no xwb ces peb dob nroj nplej ces tav su ces peb thiaj tuaj pais saib seb nws ho puas tau siav li cas. Tsob no mas nws yog tsob xiav plawv, saib seb puas tau siav xwb lauj. Ua yuv, ua nplej luam tuag kiag lauj. Nplej luam tuag kiag. Cov ob niag twb ntej. Puas tau siav na? Ub, kaus ntsuag mas zoo nkauj tiag tiag. Puas qab zib? Tsis qab zib. Dag pom. Ua. Tuaj txog ces tsob xiav plawv ces thwb me na. Kawm de lub no puas qab zib? No tsis yog thwb loj. Ua cas xiav xiav cas thaum siav cas zoo nkauj ho. Cas thaum ntawd twb xiav xiav cas coj mas kuv tso kuv xiav me ho. Ib qho me saum no kuj tsis tshua ncw. Xiav plawv. Puas qab zib? Tau siav. No, tsob txiv toj leeb na, tsob no peb tuaj txog ntua na. Qab zib kawg yog txiv toj leeb xiav plawv tsob na. Txiv ncw kawg, ntwg niab no xwb. Tsuas ib ntwg saum toj saum. Yoov coob tiag tiag li, yoov cog npoo xua xwb. Thaum nws tseem tsis tau siav mas nws kuj xiav tab sis thaum nws siav ces nws xiav ib qho. Qab zib kawg yog. No ces npaj de ob peb rhe mus tom tsev tom na, de mus noj tom tsev. De mas, de ob peb rhe koj mas. Mas mus noj tom tsev. Tsuas muaj hiab li. Muaj mas. De cov hauv qab hauv mas, neb de cov ib koog koj ces muaj ntsaum mas. Peb kuj tuaj de ob peb rhe na, nyob ze ntawm teb no xwb ces thaum twg xav noj ces mam li tuaj de. Ces peb kuj npaj rov qab mus tom tsev, kuj siav thiab qab zib kawg nkaus li lawm. Tsam no ces peb kuj tuaj dob nplej na. Nplej mas fab tiag tiag li na. Saib tseem ib ntoo maj txij nplej tag li os. Kuv tus hlub tseem tom dob tom no. Fab tiag li, phoov no rau pem. Fab no, fab tiag tiag. Puas sab? Sab sab tshav kub li. Tshav kub ces peb noj su tag peb tuaj dob. Fab tiag. Kuv me. Peb tuaj dob ib hnub no ces kuj npaj pais tsev dua na, tam sim no kuj lig kawg thiab, tam sim no kuj yog 4 moos lawm ces pais noj puag nram zos los kuj deb deb pais ib ob xuab moos tawm thiab ces npaj pais tsev. Peb npaj pais tsev na, tuaj dob ib hnub no ces tsis qig li. Pem tsev tab sis lub hav zoov no ces muaj muaj hiab tas zog li. Muaj muaj hiab kawg nkaus ces peb thiaj pleev ntsev rau kom hiab txhob nce laib ko taw. Tsis rau khau laus ces rau no xwb. Pem tsev tam sim no, pab sawv daws los pem tsev na. Taug yav cav rau puag tid. Pais. Rov qab los tsev, los txog tsev, los txog no na, nkawd tso dej hiab tim no. Pais los pais, mus muaj hiab. Twb hiab pes, muaj hiab coob tiag tiag. Nyob tom npaj los pem tsev tsis muaj muaj hiab ces muab ntsev laiv ko taw mam los pais. Tuaj mus dob teb, teb mas fab tas tas li tau ib hlis no. Rov qab los txog ntua ntawm tsev teb, txog ntua ntawm tsev teb ntoo yas ces sab sab ces tseem los tev pum luj noj tso. Tseem los tev pum luj noj. Nyob tom npaj mus tsev ces tseem los tev pum luj no. Puas qab? Qab tiag puas yog? Rau kuv sim saj seb. Kuv saj kiag, kuv rov tom los saj ib daim no, daj rhuv no xwb. Tes mas lo lo av daj rhuv xwb ces kuv rov los saj ib daim no. Qab tiag na.